Sané sampuné iwau kabaos ngwacén pisama sapunika, mangkin sané maka pamuat parikrama utama mangkin niki jagi kamargiang olih narawakia duéné Jero Gedé Artayasa asapunika, pangkusa parang ragana, jagi nitenin paindikan inggih punika sapunapi ketatuan-ketatuaning nyurat kajang, kepatutan riangken wénten napi malih kanggé titiang, piragin titiang jagi ngamargiang, apa, pangabénan iriki. Tata nuwun janten kawiwitin antuk dharma wacana sané mabuat antuk punika nunas lugra titiang Jero Gedé, lédang icain daging-daging. Oké, saudara niki Jero. Titiang matur akedik niki. Inggih, saudara kalakon niki ring Jero Gedé duéné, santukan niki sampun wénten pasuguh napi jani wastrané, durung buka, nika buka, bukahan, mun sampun nggih. Nggih. Ané sampun jelas ya, Pak. Nggih, sampun jelas juga, nggih, tetapi nggih, tiang matur nuwun, mungkin sukses cerita. Nggih. Lédang, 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 lédang. Yang mriki tenang, ya, tenang. Wis mati sing niki. Inggih, matur suksma, inggih galah sané kapaica ring pasikian titiang. Sadurung titiang nangiang atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Para prajuru manggala pusat sané rauh sané dahat murdayang titiang. Kaping singgih né pamangku sareng sami, reraman titiang riki sané raga suci, sané bakti ring titiang. Para semeton sareng sami sané lingsirang, sané pateh saumuran lan sané alitan, menawi raka rai sané wénten iriki sané pangatresna sihin titiang. Titiang rauh mriki sangkaning wénten pinunas pangandika saking semeton pusat lan iriki, mangda titiang sida masadu ajeng. Yén paosan jagi madarma wacana nika sané wau ampun berat pisan nika. Déréng nyurat kajang ampun bisama hukum manten nika. Medal. Malih baos-baos niki nak santai manten titiang nak tumunin napi nah. Sadurung punika ngiring sareng-sareng ngaturang puja sesanti angayu bagia pamekas ring Ida Betara Betari kawitan sané malingasana iriki ring Pura Buda Manis. Titiang yakin dan percaya secara akademis semeton riki pasti uning tentang riwayat berdirinya Pura Buda Manis puniki. Titiang dumun ngenin diberi tahu kan sepintas bahwa oleh ngigel nalar nampak iriki tentang keberadaan Pura Buda Manis luar biasa. Kawéntenan kawitan iriki. Maka dumun, mugi-mugi Ida Betara suica, yang kadi napi titiang amung penyambung lidah niki. Nénten kadi pangwacén napi malih sané ngartos pisama wau. Kadi turah tiosan nika selain kita kafir niki kan masuk surga niki kan sing nénten manten daging niki jeg rasane berat saja niki. Sedangkan kajang niki malih bos niki sebenarnya barang yang sangat ringan gitu. Mangda malih bos niki bin merat-meratan niki nénten niki sangat ringan. Dan titiang berharap sebenarnya generasi muda sané lebih akéh sané rauh seneng raris ring piranti paiketan kajang puniki. Sadurung punika sané durung kenal sareng titiang menawi ring pedarman sering kapanggih titiang. Titiang madeg Jero Gedé Anglurah Bendésa wau 1 tahun sangkaning panglungsur désa boya titiang. Akéh sané maosang, "Ados ten bawati, ados kénten." Titiang désa ning ada ten titiang ning nagih, dan titiang nagih bisa nagih tiang pangkéné, pangkéné. Nah, mangda nalar iwang, nabén titiang Ida Pedanda Buddha saking Griya Karang Buddha Keling, Ida Pedanda ring okan Ida Pedanda Lebar, yang ning kuning. Nika swabawa Karang Anyar. Nika nabén titiang, raris nabi saksin titiang saking, nabi wakran titiang kapica saking pasemetonan Mahagotra Sanak Sapta Resi, Ida Pandita saking Griya Angsuka Bebandem, raris nabi nata saksi titiang saking Ida Dalem Semara Putra Klungkung. Nika kadegang bahwa Purnama Kartika ring Pura Paibon. Nah, panglantur puniki wantah panglantur kawéntenan ring Besakih, Ring Besakih nika wénten kalih panglurah, wénten kalih anglurah, Anglurah Bendesa sareng Anglurah Kebayan. Nika sané patut dados pamuncak ring Pura Agung Besakih. Nika mawinan semeton mangda sauninga bahwa ring Besakih punika wénten kabaosang pemangku Ajang Agung. Punika pemangku sareng Asia, sané dados pemangku munggah tedun ring Balé Agung. Ngelarang sané mawasta Ajang Agung. Berbeda sareng Kajang malih kidik. Kalau Ajang Agung nika ring Balé Agung, selatar belakang kidik mangda semeton sauninga, yén tangkil ka Besakih pastika ampun konsepnya Kahyangan Tiga dados Kahyangan Jagat gitu. Dalem Puri nika dalem jagat, Basukian nika puseh jagat, boya Padma Tiga désa jagat. Balé Agung ring Penataran Agung nika désa jagat. Yén Padma Tiga nika linggih Ida Sang Hyang Tiga Sakti, Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa nika konsepsi tunggal nika. Ring Padma Tiga kénten. Mawinan yéning nangkil ka Penataran Agung, napi malih semeton Bendesa Manik Mas, ngaturang soda rarapan utawi canang ring Balé Agung dumun. Yang sebelah kanan Padma Tiga, yéning muspa ke arah Padma Tiga sebelah kanan nika, Balé Panjang nika. Nika semeton sané gumanti warih sané patut ngamong Balé Agung kénten. Mawinan dados anglurah bendesa ring Besakih. Generasi puniki sampun tujuh generasi nénten kaadegang malih, wau raris daweg wénten pamargi ring Besakih kaadegang malih. Mawinan dilema dadosnya. Yén titiang nénten ngamargiang rasané ten nepek ring bisama ring Besakih, napi malih kadi wau kan bisama nika jeg hukum manten daging nika. Nah, raris ngamargiang sakasidan titiang. Taler titiang nglungsur doa restu, mugi-mugi ke depan titiang sida antuk puput ring kepolisian, gitu. Mangda titiang dados pensiun full dadosnya, gitu. Kadi DB manten ampun full 1 hari, DB purnama nika semeng sampun aci ring kiwa tengen. Raris jam 10 sampun aci puja wali ring Pura Pengubengan. Wusan punika jam 12 pangaci ring Meru Tumpang 11 ring Sang Hyang Wisesa, gitu. Dadosnya memang padet pisan ring Besakih. Nah, nika dumun latar belakang karena wau serem, mangda sereman kidik, gitu. Raris yang indik yusa tiang wau 42 tahun, senior titiang wénten riki, Beli Arta nika ring Polda. Nggih. Nika tahu kalau dumun ring Polda ten kadi puniki, karena niki ngakenin pasemetonan, nanti ada beberapa hal menawi yang secara akademis titiang aturkan dan secara pelaksanaan ring lapangan ngiring sareng-sareng titinin. Para semeton sareng sami, yéning maosang Kajang, nika pastika akéh model dan cara mendapatkan Kajang. Secara umum, saking kajian akademis, karena kebetulan titiang, prodi titiang ring doktoral nika adalah ilmu agama dan kebudayaan ring UNHI Denpasar. Jadi kita akan beranjak dari kajian akademis dan budaya. Kalau kita berbicara budaya, Kajang niki identik dengan griya. Nika kebudayaan nika. Yén nyak bin mael Kajangné, aduh demen nika. Sing sara Kajang raga karena bin 5 juta besik. Malih wénten bebaosan ring masyarakat sebagai budaya kita nika, Kajang utama moné sesariné, Kajang madya moné sesariné, Kajang kanista moné sesariné. Niki realita. Realita budaya. Kémaon budaya punika terkadang tidak relevan dengan akademisnya, kénten. Dengan sastranya. Yén wau kan maosang sastra niki. Harus tinut kén bisama, dagingné napi sastra utama saking Wéda Sulambang Geti, Pasupati Rencana, rauh ring pamargining kepatihan diberikan. Nah, raris pamargi ring Perti Sentana Bendesa Manik Mas, rika secara nama semeton sareng sami kita sudah dibuatkan sebuah konsep oleh anak lingsir. Mawinan pasemetonan iraga kabaosang Perti Sentana. Rika wénten akar katanya pratista, orang yang mampu membersihkan dirinya dan keluarga baru disebut Perti Sentana gitu. Kalau secara umum Perti Sentana kan pianak nika. Pianak nika wénten kekalih, élingang. Sangkaning pangembasan, sangkaning pamerasan, sama konsepnya nika. Kénten. Mawinan begitu berbicara Perti Sentana berarti wénten upaya pembersihan. Pratista nika. Kénten. Jadi Perti Sentana nika adalah anak yang mampu membersihkan dirinya, keluarganya sampai leluhurnya, kénten. nika kabaosang Pratisentana. Mawinan Bendésa Manik Mas niki diberi nama Pratisentana Bendésa Manik Mas. Berbeda dengan pasemetonan tiosan. Nah, di dalam jati diri Pratisentana Bendésa Manik Mas, salah satunya nika wénten tentang kawitan pastika nika. Wénten. Sedurung kajang kadi wau menjadi budaya, kawitan malih menjadi budaya, wénten. Jog ten koné panggihné kawitné, ngrereh ampun bas jinah, nyanan sakit ampun orahanga, ten cocok dengan kawitan niki, ten cocok sareng nika, pindah mrika. Idah-idah padahal kawit ampun damping gitu. Ngénten. Kalau wit nika kan berasal dari kata asal, wit, uli, ngénten. Uli ja raga lekad, jelas mémé bapa kan. Kéngkénang sing sakit niki kawit mémé bapa dari rumah. Niki kanggéang titiang campur-campur bahasa karena raga pun kusumangkeman masemeton. Kéngkénang raga sing tepuk kén kawit mémé bapa, nu idup sing kén rumah, kaling kar belianga Pocari, belianga Sprite, belianga KFC. Begitu mati ngabénang jagi pih magenep beliang. Nggih, siap panggang beliang magenep. Dan karuan kan méméné ning ngayab sari sentana niki realita budaya kénten. Mawinan ngiring mangkin niki titiang kalau memang realita seperti nika budaya berarti. Kénten. Mawinan pratista nika artinya memuliakan, mawinan wénten kabaosang sanggah merajan. Semeton pasti kénten raga sing dadi orang merajan, raga nak jaba kénten. Sanggah kan pun pasti. Do mada-mada kénten. Niki budaya juga nika. Ya, dari yang akademisnya, merajan itu berasal dari kata raja, yang artinya dimuliakan, kan? Oleh awalan me, dados merajan. Oleh akhiran an. Begitu kata Bali diberikan awalan me dan akhiran an, nika menjadi melaksanakan, nika. Kénten. Pasti asal ampun tadi, misalnya maca, memaca. Berarti melakukan proses membaca, nika. Berarti kalau merajan adalah konsep melaksanakan pengagungan atau pemujaan. Genah nika kawastanin sanggah. Berasal dari kata sanggar. Sanggar punika artinya genah utawi tongos. Genah tongos memuliakan Ida Betara lan kawitan, kabaoslah nika merajan. Berarti dados raga nganggén kata merajan, sepatutnya merajan. Karena sanggah nika ten dados pinaka palinggihan déwa baru tempan nika. Contoh napi? Sanggah cucuk. Ten wénten nak mlapah sanggah cucuk dados merajan cucuk. Nggih. Karena realita sastranya kan nika. Ten wénten plasmas malu sanggah cucuk pang dadi merajan cucuk, ten dados nika. Karena sanggah nika ten wenang ke plaspas, berarti saat selesai digunakan berarti tidak perlu upacara pamaralina. Gitu. Tapi kalau dia sanggah pamerajan, nika wajib wénten upakara pamlaspasan rauh pangenteg linggihan, rauh dados sanggah merajan. Napi mawinan titiang menyampaikan puniki, karena dasar dari kawitan nika terkait tirta kajang malih pos. Mangda ten malih di dogma bahwa tirta kajang harus ngrereh di A, tirta kajang harus saking di kita. Kénten. Mawinan titiang walaupun pangempon ring Pura Agung Besakih, selaku pamucuk ring Penataran Agung Besakih dan pangempon ring Pedarman Dué ring Besakih, ampun sering maosang bahwa tirta pedarman tidak penting kalau ten nganggén tirta sanggah pamerajan. Jadi tirta nika akan menjadi penting saat tirta kemulan punika terpakai saat pitra yadnya. Jangan coba-coba nika. Coba mendak ke Besakih. Ten nganggén tirta kemulan nika, jeg puput karya nika. Énten, karena pasti puputing tirta ring pitra yadnya, tirta kamulan ngaran mapradayan kawitan. Berarti antara tirta kemulan dengan tirta sané lungsur ring pedarman, nika koneksinya sama nika. Kalau skala pentingnya lebih penting tirta merajan kemulan wau ketimbang tirta pamerajan. Akan sangat lebih bagus kalau kedua tirta niki raris terpakai. Napi malih akéh ampun ring pamerajan, ring merajan lingsir, ring Buda Manis, riki mendak tirta, ring kawitan, ring pedarman, puput nika sangat lebih bagus. Nah, yéning dumun puput ring tirta kemulan karena pamargi ten kadi mangkin, yén kadi mangkin kan ampun lancar, transportasi ampun lancar. Sira purun ngaku ten madué mangkin. Pasti dalam setiap rumah wénten sepeda motor paling tidak. Dadosnya fleksibel pisan pamargi punika. Nah, berangkat saking latar belakang punika, kajang sané dados fenomena ring pasemetonan kadi wau. Wénten semeton kita sané buung ngabén karena kajangnya mahal. Niki realita niki. Mawinan raris ring PBMM pusat salah satu program kerjanya itu adalah bagaimana membangkitkan jati diri pasemetonan, salah satunya adalah Kajang. Akhirnya kalau tidak salah beberapa tahun yang lalu titiang nyarengin penggagas untuk mewujudkan Kajang niki, kita buatlah sebuah satuan tafsir Kajang mangda ten wénten oknum utawi oknum griya yang mengakui memiliki Kajang bendesa sendiri, ya kan. Nah, dumun sapunika realitanya di bawah dari Besakih ke Kangkang, saking Kangkang dimintalah oleh salah satu oknum ring Mas untuk diminta 12 lembar fotokopiannya, diberikanlah dua, ya kan. Kemudian di oknum niki menjadi jual beli. Kénten wénten 2,5 juta, Kajang Madya gitu. Prasa sugih kan kenyak Bang Madya utama ya. Kénten. Dia pun 5 juta niki, ya kan. Tahun niki wénten 10, macam apa dumun keni itu 10. Mawinan niki menjadi sebuah dilema, ngudiang raga ngabén nganggon gelah raga padidi harus mayah. Kénten. Mangkin niki kita bangkitkan malih. Salah satu komponen dalam proses pengabénan nika Kajang. Kajang nika wénten kekalih. Kajang Kasiwan, Kajang Kawitan. Kajang Kasiwan puniki dikeluarkan oleh Ida Sang Maraga Siwa sané muput upakara pengabénan. Sehingga wénten hubungan antara sisya dan Siwa. Dija raga masiwa, berarti drika. Sira Sang Hyang Siwa utawi Kabudan nglaraken pangaskaran, sisya guru ngaran. Jadi kalau ada proses pengaskaran di tapak sang sané kakaryanan niki oleh seorang sulinggih, maka terjadilah hubungan nanak dan nabi, kénten. Sehingga mulailah ada hubungan sisya dan Siwa. Kénten. Makanya niki yang perlu dipahami, jangan drika siwan tiang kalut bapanatik, misi belog, misi mahal. Nah, niki yang berat. Pokoknya harus siwan tiang uli pidan dadi Siwa. Karena konsepsi sastranya Siwa nika ngaran agenahaken ring griya. Griya ngaranaken giriya, tongos ngambil nika. Tongos nunas apa ya kuangan di griya nunas. Makanya sampai sekarang di masyarakat pasti nunas ke griya. Padahal tuh banten 1 juta sesari 2 juta nunas. Makanya niki berbicara ring internal pasemetonan, titiang keras sapuniki mangda seandainya benar ada oknum griya sapunika mangda melék mangkin ngiring sareng-sareng melék. Kénten. Untuk menjadi pertisentana sané becik. Ampun-ampun maosang utama kadi daging niku warni utama, utama kan. Mewujudkan ané di betén utama manten ampun méweh. Tapi malih dikejar oleh situasi. Mungkin pang praktis, higienis, yang dadi pang murah, cepat, kan? Mawinan wénten sistem McDonaldisasi. Kéngkén carané pang langsung rauh, raga ngajeng tinggal mayah, sing kubah piring, sing napi, basang wareg, antuk. Kan? Yén orin ngabén jumah, ya kan, wah, cenik ya banten orin ngabén. Banten jumah cenik, nyék. Begitu aja ke kremasi, ten nganggén pembangkit, ten nganggén api, kalian. Ini kan realita sekarang. Wénten paketné malih kayun 21, 27, 32. Oh, kan dados déwa manten wénten tarifné. Niki realitanya karena titiang memang ring budaya. Nika. Bisa ndak kita ingkari niki? Dan realita hatinya seperti nika. Yang tadi bener nista aja mémén. Padahal kan di driki kan ampun dagang emas, dagang perak, yang hitung-hitung kuda aman. Begitu mémén beluk sing dadi ajak ke kremasi, pang berangkat bangké, teka Betara Hyang Guru, gitu, Pak. Niki realitanya seperti nika. Akhirnya mulai pembenaran konsep nika muncul. Yang lebih penting adalah nyekolahang panak. Sing perlu mémé kencana kadi nganggo badé tumpang 11 ini sing perlu. Cukup ngelah panak papat, kemadan catur loka pala, tekena bangké aba kemu pragat. Sedangkan beragama Hindu kan ten puput drika. Agama Hindu nika kasih sayang waris niki. Mémé koné magantung buah kading kadang raga, jadi raga ngelah mobil, ngelah kéné mewah, ngelah monto. Ada juga kremasi yang dari mana kremasi ini paling murah di ada kremasi kadi ring Bangli di zaman duit semeton. Semeton saking Welaka dumun nika, Ida Begawan ring Bangli. Kan wénten nika promo untuk bulan ini kremasi diskon 10%. Mau kejap mereka alih diskon nih. Wah, Amat dadi nistané raga dadi panak. Contoh ampun mangkin, dagang baju, raga madué baju. Melah niki mobil melah, sepeda motor melah. Yang tiang berikan sebuah perspektif pengumpama niki. Begitu mémé bapa perlu baju, cung arya raga selebaran. Ratu Ida Dané semeton krama banjar, krama désa, sira sané madué baju bekas, baju diskon niki tiang perlu untuk mémé bapané. Kéngkéné raga dadi mémé bapa. Amat sebet bayu, ih, meting-meting uli kondén ngelah toko, jani ngelah toko emas, kanti ngelah emas kilo-kiloan, jani raga ngabén kremasi apa gitu. Salahkah kremasi? Ten, karena niki budaya. Semua perlu kadi nika. Tapi prosesnya sampunang kadi nika. Seperti sentana Bendésa Manik Mas, magenah ring Sukawati, Gianyar, madué pura Buddha Manis. Mungkin bias melela, prada gedé. Mungkin bingung nistang raga ngaku. Ten lah, itu apa? Ida Betara, namun besing lah pura betongos ini, Ida kepecak, kita dados. Nah, niki sebuah pembukaan latar belakang, mangda semeton ten kesiap ring Kajang Mal, nika realita, kita harus akui. Nah, di balik niki, raris kita ambil Kajang nika napi? Kajang nika berasal dari kata kajang utawi ajang. Yéning ajang agung nika genah utawi tempat. Yéning kajang, yéning buka ring Kamus Besar Bahasa Indonesia, wau di-googling manten, buka kajang adalah, nika adalah tikar halus terbuat dari pandan. Jadi kajang nika adalah genah atau wadah. Kajang kekalih wau, yén kajang kasiwan nika dibuat oleh griya atau siwa sang amuput, sedangkan kajang kawitan harus dibuat oleh pemiliknya sendiri. Padahal kadi beli mbok driki yéning jagi ngarya baju, seken karanggon didian pang necis pang napi harus masikut padidi. Ampun sikut nalén anggén. Karena seluruhnya secara umum tidak ada anggota badan walaupun orang yang kembar nika sama persis ten wénten. Maka dibuatlah ukuran yang umum nika S, M, L, XL, double XL dan lain sebagainya. Tapi kalau kajang kan ada standar. Karena konsepsi kajang sané utama kabaosang ring BBMM nika kajang utama ngarannya yén akarya antuk prati sentana. Jadi keluarga yang membuatkan. Kénten. Ada contohnya yang raga kar baang baju, cén lebih berharga nih nyuwun kén panak ulian hasil gaén iya. Kén idiang diskon ke banjar. Pasti dari anak sendiri. Mawinan kajang niki, raris dari perspektif makna filosofinya, kajang niki artinya memindahkan. Jadi Bali ngajang. Pasti akéh sané kakajang, yang besik dan ngajang nika. Ngisih dan wastan. Yang niki sané kawastanin ngajang utawi makajang, memindahkan dari satu tempat ke tempat yang lain dengan jumlah banyak, lebih dari satu, bahkan lebih dari dua. Nah, raris rerehang ring pemaknaan sastranya, napi sané kapindahang dari Panca Maha Buddha menuju Panca Tan Matra, kénten yang baos sastra niki. Yang ngabén ngarania antuk akan Sang Hyang Panca Maha Buddha kasal sakama-kama ngatma wedana. Jadi yang ini mawasta ngabén itu sebenarnya hanya pengembalian unsur Panca Maha Buddha. Sedangkan lanjutan dari pengabénan itu kabaosang pangarorasan. Sebelum nanti wénten istilah maligia, unggal maligia, lajur maluar dan lain sebagainya. Nah, konsepsi kajang niki lah wénten ring pamargi pitra yadnya niki. Saking Panca Maha Buddha ngungsi Panca Tan Matra, saking Yama Loka ngungsi Siwa Loka. Jadi konsepnya saking mendak ring Prajapati, yéning riki ngabén pasti ke mendak ke Prajapati nggih. Nggih. Berarti nika nglungsur ring Prajapati saking Yama Loka. Jadi ngiring ke Siwa Loka. Mawinan ampun dados yang. Jangan yéning linggih dados yang guru, yang kemimitan. Dados kawitan gitu. Kajang puniki raris dari konsep wau punika sapunapi antuk mangkin. Kajang punika mahal dari segi proses. Panak sané ngaryanang, cucu sané ngaryanang, keluarga sané ngaryanang mewujudkan kajang. Secara ekonomi tidak boleh dihargakan, ngéten. Yén kajang kantos wénten harganya, nista kajang niki. Nah, mawinan jangan sampai jual beli kajang, ngéten. Ten dados madolan kajang. Bahkan dalam etika penulisannya, tan wenang ngalap sesaré nikang kajang. Jadi tidak boleh nika mengambil lebih dari nilai yang harus kita dapatkan. Yén ngarya Kajang misalnya 2 hari, ongkos harian mangkin normalnya 100 utawi karo belah, gitu. 300 nika sampun akéh ngusung Kajang. Nika bener-bener berarti wénten proses nunas Kajang. Wénten. Tetapi ampun naler nyampahang. Misalkan wénten semetoné sampun ngayah ngarya Kajang, lén kain ten makta, spidol ten makta, kopi gula ten makta, langsung nah anak jero gedé ngorahin nak sing dadi nyén sesarin Kajang. Dong amat nyén kan udah nyama ngayah nih. Nah, wénten tanjak irika mawinan wénten daksina. Wajib wénten sesantun penyuratan, nika daging. Sané nyurat adalah harus beretika. Boya jahina sesari 1 juta dong, to makejang tunas itu wénten. Oh, dah dua waé, dah 300, dadi tunas 300 niki. Wénten hubungan timbal balik, sané ngarya beretika, sané nunas beretika. Walaupun mangkin wénten ide saking pasemetonan niki Beli Mandia, semeton ring Cebok nika, sampun napi antuk jero gedé, dija ya wénten semeton sané kelayu sekaran jagi ngabén. Iraga sané ngaryanang Kajang, kecunduk irika, ngreka irika, raris melaspas irika, puput, dan sudah kita lakukan. Nggih, kalau siki kalih. Abang niki ampun beli uning ring Tamblang 58, jero gedé 58. Akhirnya sapunapi tiang nunas bantuan ring semeton ring Ubud mangda sareng ngarya. Karena hampir batal ngabén nika semeton rika. Karena diminta 2,5 juta satu Kajang. Kali 58, énggal sugih tukang Kajang. Bayangkan nika, milik kita dijadikan komoditas oleh orang lain, oleh keluarga kita naler wénten. Yo Kajang ya paling Kajang Bendésa Manik Mas. Niki mawinan ajak sosialisasi Kajang untuk menyatukan tafsir Kajang, pang ten wénten sané iwang utawi kirang, ten kayun. Begitu puput buku Kajang, oh, Kajang raga mula Kajang paling lengkap mungkin. Niki méwah. Nah, Kajang secara umum ring sastra panggih ring buku utawi ring literasi sané siosan, pastika wénten dasar Kajang. Soroh napi ja nika? Pastika wénten dasar Kajang. Usan punika wénten klase Kajang. Kajang klase nika. Klase nika tikeh. Tetapi dibentuk dalam bentuk gambar dan aksara. Usan punika plase yang margiang ring pamargi ring balé utawi pelakan punika kadi seprei di. Usan punika Kajang pamijilan. Wau nika dados lekad. Mijil. Mijil nika artinya lekad. Usan nika wau ukur. Wau mreka raris nika. Kénten. Yén mangkin baosang dari segi konsepnya niki panggih raris. Sapunapi Kajang pamijilan pasti berbentuk manusia, kénten. Mangda ten keni doktrin sané tiosan, sing kéto nak mreka Kajang ukuré dini. Ukuré pindahné driki napi? Bentuknya seperti napi driki? Seperti orang-orangan kan? Ada nggih, wénten cokor, wénten tangan, niku ukur. Bahannya pasti antuk jinah, bolong. Kan kénten? Jinah bolong, tak pancadatu, jinah séng, dan lain sebagainya. Yang jelas bolong itu. Dijarit menyerupai perawakan manusia, yang di kepala, tangkah, tangan, kaki. Gitu. Maka konsepsi lahir sebagai manusia, mantuk sebagai bentuk manusia. Makanya pamijilan niki pasti berbentuk manusia juga. Irika kagenahang ukur puniki sesuai dengan bentuk Kajang pamijilan. Seharusnya soroh napi pun kadi sapunika. Konsep umumnya dumun. Durung konteks sastranya. Kuda nganggén pangangge, kuda nganggén ongkara geni. Nika tios mungkin berdasarkan bisama soang-soang. Tapi konsepsi umumnya dari dasar Kajang, klase, plase, pamijilan, ukur, raris rurug Kajang, punika konsepsi dasar yang umum. Dan seyogianya sama, pateh kadi mabusana adat jangkep. Pastika pun wénten kamen yéning lanang, wénten saput, wénten senteng, wénten kuaca, wénten destar secara umum. Umum apa nika? Asal maosang maadat Bali lengkap kadi nika pun. Pateh kadi ngarya wewangunan. Wangunan sapunapi sané dados plaspas? Pastika wénten dasar wewangunan, wénten tampul utawi pangadeg wewangunan, wénten bungan wewangunan utawi kap, wénten kereb wewangunan. Nika konsepsi penuh. Dados durung madaging pintu jagi plaspas titiang dados. Balé bengong kéngkén nyén pintu. Tapi konsepsi dasarnya niki harus penuh dumun. Nggih, kanggiang titiang amung ulap ngambil manten, berarti kan ada proses lanjutan dari pembangunan nika. Énten. Karena nikilah konsepnya kajang jagi ke pelaspas, unsur pembentuknya niki harus jangkep kan. Jangan sampai kajang satu lembar sing dadi gagah-gagah ben, sing dadi buka, sing dadi gebur. Saat ngajum nikilah sebenarnya pertisentana mangda rauh. Karena niki wénten prosesi ngajum melalui mejauman. Mejauman dalam bentuk banten wénten nganggén upakara mejauman, ring ngajum kajang wénten upakara mejaum. Nggih, nyait nika. Sira sané nyait, sang sané ngaryanin kelawan sang sané kakaryanan. Yén madué cucu, ulin pang cucu nyeritin sira né sané jagi kakaryanan. Misalnya mémé A, mémé teka nang mémé rauh nang mémé kakaryanan tiang baju, baju kawitan, kénten bahasa lumrahnya. Yén mangku menawi pangaradan nika. Rauh saking purwa, rauh saking daksina, rauh saking pascima, nika bahasanya pemangku. Tapi kalau titiang lebih senang bahasa yang mudah dimengerti, kita mengerti, dan yang mendampingi mengerti. Pin liunan wong ni ten ngerti. Takon apa ya? Tapi maksudnya jero bawang. Berarti ten keni niki antara yang dipuja dan pemuja. Awinan ampun nang terlalu bangga dengan apa mau itu sing nganggon buku jok kapal kejang. Kan perlu. Ya, amun dia ngerti nak supir niki, mangku kan supir. Sulinggih di atas supir niki. Membawa muatan dari tempat ke tujuan. Muatannya kan harus ngerti niki. Takona supir, ampun rauh dija niki, Pak Supir. Oh, kar ke Badung, mara kan di Celuk. Dija jagi ngamargin, oh, nyanan di Setra tak ke kanan, tembus di Penatih. Masuk akal ngerti ya, oh, saja nekat nyanan niki. Supir itu ada ditakon, ampun cek dija niki, Pak Supir. Do data-data takon, udah min takon. Niki yang berbahaya, nu fanatik. Kan ada kadi siwan dia, Pak. Juk niki, ini bu kewah ngajak niki. Kénten. Nah, niki yang perlu kita rubah dari segi pemahaman, dumun mangda ten kajang niki diagungkan lebih dari yang lain, akhirnya tujuan dasarnya ten gitu. Nah, dengan konsepsi niki kajang dibuat sendiri, otomatis secara nilai ekonomis nika sudah tidak ada nilainya. Bahasa umumnya pun murah, mudah didapat, kénten. Nah, raris sira sané patut, sané dados. Nah, kan wénten malih bahasa. Apin bisa kondén pantes, apin pantes kondén patut, apin patut kondén puput, kénten ben lagi. Bin merat-meratan. Pin awak bisa ngaé kondén pantes, pin awak pantes kondén puput. Merat-meratan nama agama niki. Dogma seperti nika, akhirnya banyak sastra yang tidak boleh dibaca, kemudian akhirnya isinya tidak diketahui dan menyesatkan keluarganya. Titiang sampun berulang kali nika. Terakhir kemarin nika ngwacén ring pasemetonan Dukuh Sulajri ring Besakih. Sebelum nika nanya kali nika. Satu pura pasemetonan titiang nénten sebut niki. Luar biasa madué kalian tidak boleh dibaca niki. Generasinya ten uning ring soroh niki. Niki tiang sané nyaksiang niki ten ngawi-ngawi. Ada niki ampun pura ageng luar biasa kayanya nika. Soroh niki ten uning. Generasi mudanya minta mangda uning né soroh niki. Lan wacén mangkin nika. Wéh. Pemangku sareng tiga nika, sareng tiga kerauhan. Lalang keliling nika, bébék selem tagih sambleh nika. Begitu dibaca, titiang nyaksiang nika, jok pengayam-ayaman total. Alangkah malunya kita. Kénten nang jang, jero mangku dari Kak Mangku, kénkén asané kerauhan wau sira nang rangsung kénten. Ané sangkur napi ané sandang. Realita tadi nika. Daging lalang keliling malih nika. Wénten nantang malih. Yan bani ngawag-ngawag kénten. Tangtangna nika. Wih, tahu-tahu ini begitu dibaca jok ngayam-ayaman. Padahal tukang wacéné, teman tiang niki padahal ampun ndak mau, ampun, ampun wacén, ampun wacén. Niki galak. Wacén ampun. Jakti wau wacéné, yan dina Redité. Kénten. Padahal saking kalék. Tuh, wau kénten ya ampun ada ngayam-ayaman begitu. Coba nika, kadi nika. Sama dengan kajang niki. Sing dadi ngawag-ngawag raga ngaé. Nah, coba beli sareng tiang mangkin raga mati, bu pasti niki. Kan mati panang ya, nang kajang sing nganggon biaya kemu mai. Kajang utama, tirta utama, kéngkén perasaan. Uli nu idup raga ampun menjarit. Kajang niki. Ampun nu suba mati kapla-kaplu kadi wau ampun. Semeton ring Buleleng 58 diminta 2,5 juta. Udah nak mesuang biaya. Sing buang nak ngaben. Sedangkan drika ngambil masanya keni 2,5 juta di malam kajang itu. Dereng koné bakti ko melaspas. Wih, nyén kénten unduk itu berat ya raga dadi bekti setata. Nah, raris Kajang Siwa niki kapica antuk Ida Sang Maraga Siwa. Walaupun satu lembar, dua lembar, nika sah dari Sang Siwa. Napi mawinan harus ada Kajang Siwa? Karena Ida menanak ring sang sané kakaryanan. Mengakui sebagai lahir secara dharma, kénten. Mawinan Kajang Siwa nika wajib ring sang sané muput. Ngakuin kulit, kénten. Kasarné okan tiang niki di dharma, maka diberikanlah kajang penutup nika, kénten. Mawinan beda niki kabaosan raris kerem sari. Nyarinin itu karena kajang niki paling atas. Genah niki, kénten. Mangda ten niki, wah, puput. Uli pido-pido nganggon, sing ada kajang kawitan pragat ya, sing ada, sing atma nagih kéné, nagih kéto. Betul. Ida Betara pun tidak pernah minta. Génang nyén pelinggih kéné, génang nyén gelung. Wénten nanya nriki nuju puja wali sedurung wénten gerung juk rauh Ida Betara. Génang nira gelung, kan wénten. Karena niki genah memuliakan, menciptakan swarga luwih ring maya pada, kan. Pura niki pinaka pur genah tengah. Swarga niki ten sorga. Swarga. Swar punika galang, ga punika margi. Yén sorga nika margi prosotan, longsor, kan. Tinggal melinggih manten ronsor. Niki swarga. Nah, kajang puniki, sira sané patut nyurat semua dados. Yang penting wénten asuci laksana. Pastika nénén sampun mawinten Saraswati yén ring sekolah upanayana. Anak-anak sekolah begitu masuk ampun wénten upakara upanayana. Boleh membuka, membaca, dan menulis sastra. Kono balik-balik balik. Sing tadi ngawag-ngawag nyanan buduh, ning orin buduh. Men terus panak kénten, nyén akhirnya ngenang kajang. Nyak uluk-uluk. Kénten, di mana tempatnya? Nika mangkin adalah dija patut nyurat kajang. Oh, yang ngelah balé daja, di balé daja, ngelah balé dangin, di balé dangin. Yang ngelah loji, di loji. Yang penting genahnya istimewa dari genah yang lain. Wénten nista pisan. Raris wénten sané mokokan, wénten jero mangku sané ngaturang sesantun penyuratan. Bagi punika yan sareng lima, né surat dasar kajang, né surat pelasa, né surat pelasa. Sareng lima nyurat puput nonton. Napi malih yan driki baosang tiang yan pang luung pang kéné, karuan Gianyar kota seni. Yan lain naga driki nak galak-galak saja naga, yan tiang nak puput naga kangge kénten. Kan nika yang menjadi dasar. Méweh jero gedé, ten ngidang tiang niki alit-alit yang pun ten nyak nyurat Bali pun kéné dados sablon, dados. Tetapi harus jujur dengan diri kan. Yang banyak aku belog, terus belog nika. Makanya mengantisipasi niki, karena perkembangan teknologi kita tidak boleh juga ingkari. Kita sampaikan boleh, tetapi sastra-sastra pentingnya ampunang sami sablon. Pang wénten tapak tangan nyurat, karena nika kabaosang anyurat kajang. Ten nyablon kajang nika. Kan. Ampunang nista malih keneh pang wénten suratan tangan. Sampun raris nika, melaspas sapunapi wénten malih dogma, doktrin, sing dadi ngawag-ngawag melaspas kajang. Asal ampun mapragaan pemangku keunggahan, pemangku, jero gedé, bawati, nak lingsir, memang tugasnya kadi nika. Betara manten tistis napi malih kajang. Linggih Betara plaspas, nguda sing dadi plaspas linggih atma yang ngaskara ten dados memang. Kan wénten undangan resminya nika. Yén batasané ten dados melaspas nganggén pebangkit karena pemangku eka jati dong ampun melaspas nganggén pebangkit. Sira murid melaspas harus nganggén pebangkit kan? Kan. Mangkin melaspas pariangan nganggén soroan, apa mereman melaspas kajang nganggén pebangkit kan nyungkling nika. Dong abén di kremasi, ten nganggén pebangkit. Ayaban tumpeng lima anggén drika. Mangkin raga melaspas kajang nganggén apa mereman. Ten kan nyungkling masih nika. Ngiring rereh undangé mangda becik. Puput pemlaspas kajang nika yén ampun wénten bakti upasaksi. Napi jagi anggén upasaksi pejati? Berarti ayamné ten dados lintang ling tumpeng lima. Kan kénten mangkin niki karena wénten dudonan dari kepala, badan, dan kaki mangda anut niki kan. Sampun raris puput ke plaspas, ke upakara, raris margiang ring sajeroning pitra yadnya. Dados niki yang menjadi harapan kita bersama, gitu. Mangda sida raris niki menjadi hal yang utama dan murah dari segi ekonomisnya. Murah dari segi ekonomis bukan berarti murahan, tetapi tidak ternilai harganya karena wénten srada lan bakti drika. Mak demen ngéngkén ngaji nak nyurat niki, ten nyak bayah. Ten maji niki. Yén nyak yang pas. Hanya dengan gaji tukang aduk luluh. Ten cocok dari tukang surat Kajang nika. Ia harus bani ngerat nika yang ongkos harian 150, nah, tiang telung benang. 100 tiang mas. Kari becik tukang tulis. Mangkin ngicén Kajang dua lembar, 2,5 juta juga énggal sugih nika, napi malih keni ngabén masal. Gitu. Nggih, sapunika para semeton sareng sami pinaka dasar anggén titiang magendu wirasa sareng semeton sareng sami. Antuk niki galah sampun lintang ring sané kaon, wénten kaon, gitu. Mangkin yéning wénten pitakén sedurung wénten ngreka Kajang malih bos-bos, saksian sareng sami, titiang secara umum sampun sampaikan bahwa tidak ada batasan yang boleh yang tidak. Sami dados nyurat, melaspas wajib jero mangku. Ring dija nunas tirta pemlaspas? Karena pemangku ten dados ngadegang tirta pemlaspas. Ané ten dados maksudnya nika ngarga puja tirta pemlaspas. Yén nglungsur ring Ida Betara Sunia, ngunggahang tirta anyar, raris ngunggah Ida Betara Petulung, Paduka Betara Kawitan, Paduka Betara Wiswakarma lan Ida Betara Aji Saraswati pinaka déwaning taksu lan aksara déwaning undagi, titiang nglungsur tirta pemlaspasan anggén titiang muput Kajang. Ané ajak bareng nika saja nunas tirta pemlaspas, pasti kénten. Mangkin gerem-gerem manten, manten nabi, maka sinten panggih. Puput raris niki ngéné. Jangan mau didoktrin dengan hal-hal yang sifatnya mengekang, karena agama nika pembebasan. Blessing nika. Kajang nika juga bentuknya pembebasan, wahana pengantar pang pakedék pakenyung nika. Kuda biasanya beli Kajang 2,5 juta, tadi bapak wau 2 juta. Mangkin kuda ten keni amat legan payu deh. 2 juta dadi anggon nyewa bis majar-ajar pang liu nang nyama dadi ajak majar-ajar tuh kénten. Kénten. Nah, nika pamargi kirang langkung antuk titiang dengan tata bahasa yang tidak teratur karena niki sareng semeton. Ruenang sareng, bos-bos yang wénten pitakén, kadi napi-napi nika nak titiang bukan manusia super, titiang manusia biasa. Yén nénten sida antuk titiang nyawis, jagi catet titiang dumun, bénjangan wénten panggihin, wau. Karena batasan akademis titiang, walaupun S3 doktor, tidak menjamin titiang bisa menjawab semuanya, nénten. Titiang hanya manusia biasa yang perlu banyak proses belajar. Nggih, kadi sapunika dumun, Beli, waliang titiang ring semeton driki, yén wénten unek-unek, napi malih kocap driki jagi nangun mitra yadnya. Mangkin ampun unek-unek. Yén nyak semeton driki orang lepuh, terus gedé. Tiang jagi ngabén, kuda driki jagi ngabén? Papat. Nggih, papat. Berat titiang terus gedé. Puput, amun ada ngaku berat, tiang kata. Tiang aturin Kajang. Mun kanti banding orang berat, udah tuh menyambung aku berat. Patuh kadi tiang sareng semeton sareng sami bani ngakuin menyama nika berarti pun pateh. Sama nika pateh. Udah kan ada kawinan dan turun. Karena iraga sareng sami pasti calon-calon betara yang guru. Mawinan yang semeton riki ten kenal sareng tiang berbahaya. Ring pedarman pasti tiang dikenal oleh Ida Betara dumun karena tiang lahir drika. Nah, semeton harus kenal sareng tiang. Aluh pun, yang tiang nak semetonnya rauh mungkin Kak Angku pun uning. Ten panjang-panjang, ten om-om tiang niki. Ida Betara niki wénten panjak saking Celuk rauh tangkil. Nah, kirang yang déwatanipun puput upacara pangabénan menawi kirang langkung ayah-ayahipun ring kauripan, titiang lungsurang pangampura. Indik genah Paduka Betara sané nuénang, ten tiang nyak nunasang harus di kapling A, kapling B, iwang dia. Indik genah Paduka Betara sané nuénang. Nika realitanya pang ten tiang nunasang harus mangda polih swarga luwih, ama ring acintya. Kéné tiang bas liu ané tunas nika Ida Betara. Tugas hidupné sing tawang, kita mangda. Mawinan niki dados pembelajaran secara KTP ampun terdaftar. Mawinan daweg karya kemarin niki sedurung ngreka. Mangda semeton uning. Dana punia sané ngranjing nika 1 miliar 250 sekian. 1 miliar 250 sekian. Ring Penataran Agung Betara turun kabeh sané ngranjing 4 miliar sekian. Dija keneh kebanggaan tiang. Penataran Agung hampir kalah niki bendesa Manik Mas. Dengan konsepsi tan wajib, wénten riki iuran wajib, yén wénten lapor. Karena nah, memang doktrin dari pedarman sing dadi ngwajibang semeton. Buktinya nelasang hampir 900 nih kan, 900 sekian, ngerawang 1 miliar 200 sekian. Dija alih semeton yang kompak seperti ini kan. Ajin dan patuh. Nah, coba patuh kena pada maseket tali bisa ngumik nih kan. Bin karya di pedarman, bin kena seket tali di konten kéné kan. Tapi begitu tan diwajibkan, cuk akéh duit. Akéh las karya karena dapur suci nika tiang buka full. Kuda ja semeton rauh, pokoknya layani. Padahal kadi semeton Gianyar rauh, cang sareng 300 kan. Juk susah tak rauh semeton. Tabanan kita nah. Nénten sareng 400 manten jero. Nggih. 1150. Coba deh, agat wénten aturan kebo, kambing. Sami nika. Nika diolah anggén ring keluarga. Nika kebanggaan titiang madué semeton akéh yang memang benar-benar luar biasa. Amet Tirta Merta, boleh ada satu botol nika tawar. Dija ngrereh karya kénten. Di segara ngencebeng botol, edeng botol tiga niki padahal ampun aturin cadangannya ampun tedun nah. Karena merasa niku peh make cadangannya niku ten polih tiang pun nentun. Dua niki asin. Ini siki niki tawar kadi toya sabeh. Itu kan keajaiban niku. Dija ngrereh kadi niku. Pun mustahil niku ternyata dari bukti karya pengerauhan luar biasa. Nika ané dados kebanggaan para semeton sareng sami, napi malih titiang. Titiang kan ngakuin manten. Ini buah nyaman dia padahal semeton seluruh Bali sampai Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, Papua, Jakarta sami ngaturang punia. Nika semeton sareng sami raris punia punika kaanggén sisanya punika kalau nénten salah nika wénten laporan resminya 200 sekian jagi kaanggén nangun pewaregan lan kamar kecil ring sebelah barat Pura Ratu Pande. Tapi mawinan sapunika mangda ten semetoné nangkil nika sami nangkénang kamar kecil. Ring dija jero mewah sajan ngrereh kan. Makanya kita buatkan nanti mangda wénten rasa nyaman semetoné rauh. Mugi-mugi kasuéca punika berarti. Nggih kadi sapunika, kirang langkung titiang lungsur pangampura, galah waliang titiang ring semeton sami, yéning nénten saur pitakén ngiring sareng-sareng, titiang nénten menggurui, niki wantah sharing, sané dados anggén ngiring anggén, sané nénten sampun anggén. Nggih kadi sapunika waliang titiang dumugi. Suksma. Inggih, suksma.